Hello, my amazing people. Una good morning, good afternoon. Depends where you dey see this video wey I dey show una so. Una see the first Nigeria girl, Nigeria girl, first Nigeria girl wey cook for 5 days, no rest, no rest. Ah, congratulations to this our Nigeria girl wey cook for how many days, no rest, no rest. Make we still dey see our Nigeria person for good thing, no be so so bad thing, no be dem dey see Nigeria people for. Make una watch this video to the end, make una share this video. Thank you, God bless you.